Madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi walangiza Malawi kuti asalole kugwiritsidwa ntchito molakwika ndi anthu andale. Kudalira kwambiri nsima yokha pa chakudya kukolezera njala mdziko muno malinga ndi akatswiri. Ndipo mnkhani zina maiko a Malawi ndi Japan alimbikitsa umoyo wa thanzi pakati pa anthu. Ndi zimenezi zina zambiri tikhalire limodzi. Wachiwiri mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi walangiza Malawi kuti asalole kugwiritsidwa ntchito molakwika ndi anthu andale. Usi ati anthu ena andale akhala akumatuma nzika zina za dziko lino kuti zizichita ziwawa. Iwo alankhula izi kumbayani mu mzinda wa Blantyre. Thomas Kachere wadza ndi zambiri. Usi ati ziwawa kapena kuopsezana kwa mtundu uliwonse ndikusaloledwa mdziko muno. Iwo ati anthu akuyenera kukondana posatengera komwe akuchokera kapena chipani chomwe ali. Wandale wina aliyense kandi olemera kandi osauka akakunamizani kukuuzani kunena kuti kukubwera chipani chakuti tengani zikwanje mumukanire. Musayerekeze kutola myala kutenga zikwanje nthawi yake sino. Aliyense apite kumene akacha kupita kukapangisa msonkhano. Zazikwanjezo ndi usatana umenewo. Inuyo zomatenga miyala kumagenda kutenga zikwanje musatero. Chibwera chipani cha Malawi Congress Party aloleni, DPP aloleni, UTM lolani, UTF lolani. Aliyense kuno ndi kwawo. Palibe zotola miyala kutenga chikwanje ayi. Usi omwe analandiridwa ku msikawu atayesetsa kulondoloza nkhani ya ngongole ya NIF kuti anthu alandire mwachangu. Ntchito ine siyonyada ndi magalimoto awayiya. Magalimoto akhale chonchi koma ngati simthandiza anthu zachabechabezi. Tikufuna anthu athandizidwe osayang'ana chipani wa DPP wanga, wa MCP wanga, wa UTM wanga, wa UTF wanga, wa Ford wanga, wa mpingo uliwonse wanali wanga. Iwo anagulanso katundu osiyanasiyana kwa anthu ochita malonda. Langizo la Usi labwera patangodusa masiku ochepa mavenda ena kundilande atagenda mdipiti wa galimoto za akuluakulu a chipani cha Malawi Congress omwe amakalimbikitsa anthu kuti alembetse mukaundula. Akuluakulu a zamaphunziro mu mzinda wa Mzuzu alimbikitsa makolo kuti azitengapo gawo poonetsetsa kuti aphunzitsi ali ndi zipangizo zowayenereza pa ntchito yawo. Mlangizi wa sukulu za primary mchigawo cha Zolozolo mu mzindawu a Collins Msonda ndi amene anena izi pamwambo opereka mphotho kwa aphunzitsi amene achita bwino mchigawochi. Msonda ati aphunzitsi ndi nsanamira ya maphunziro mdziko muno kotero kuti ndi udindo wa aliyense kuti agwirepo ntchito powasamalira. Witness Chikwere walemba ripoti limene akuwerenga Feston Malekezo. Msonda anati kupereka mphaso kwa aphunzitsi amene akuphunzitsa bwino kumawalimbikitsa kwambiri pa ntchito yawo. Iwo anapemphanso kuti pakhale kulumikizana kwabwino pakati pa eni sukulu komanso makolo zimene zimathandizira kuti ana azilandira maphunziro abwino. Kwa choti last year aphunzitsi wayamikira tikuona ndi chani pasi percent yawo yachoka 90 kuzafika 92. Chimene chikutionesa kuti munthu tikamuyamikira pa zabwino zimene wapanga amazipereka kuti chinacho chikhalenso moyenera. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Chingambo a Susan Mbukwa anati sukulu itsopano azilembetserapo mayeso zimene zachepesa mavuto ena amene amakumana nawo. Mbukwa anati mwachisanzo iwo amakalembera pa sukulu ya primary ya Chiputula ndiye kuti amanyamula madesiki kupita nawo ku sukuluyi zimene zimachititsa kuti madesiki ena aziwonongeka. Chathandizira kunena kuti anawa kuja nkapita nthawi yakumbuyo kuja amakhala ndi mantha malo andi achilendo kuti akhazikike zimawatani zimawavuta. Koma panopa makilasi ndomwewo amene akukhala nthawi yonse mpando yomwe ija ndiye kwa iwo saona chilendo
akulemba mayeso mtima ulibata. mchaka cha maphunziro cha 2022 kufika 2023 pa sukulupa mwana 100 amene analemba mayeso ana 90 anakhonza. chiwerengerochi chinakwererako kufika pa 92% mchaka cha maphunziro cha 2023 kufika 2024. sukulu ya Ching'ambo ili ndi ophunzira opyola 3,400. ndipo nthambi ya zamaphunziro mchigawo cha kumwera cha kuzambwe yapereka mphotho kwa ophunzira amene achita bwino pa mayeso a chaka chino a form 4 mchigawochi. ophunzira okwana 52 ndi aphunzitsi 57 ndi amene alandira mphothozi pa mwambo umene unachitikira pa sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences. menemu ndi mzinda wa Blantyre. Florence Mwale walemba ripoti ili. poyankhula kumwambowu mmodzi mwa akuluakulu ku Swed Lawrence Udedi anali mwambowu wathandiza olimbikitsa aphunzitsi komanso ophunzira mchigawo chimene wamayang'anira kuti ayambe kuchita bwino. malingana ndi Udedi, sukulu monga Fatima Community Day Secondary School CDSS ku Nsanje, Mpumbe CDSS ku Blantyre Rural ndi Thambani CDSS ku Mwanza zinayamba kuchita bwino pa mayeso a MSCE. sukuluzi zinachoka m'magulu a sukulu zolepheratu mayeso ndipo tsopano zikukhonza kuposa sukulu zambiri. Mpumbe CDSS ndiyo inapatsidwa mphoto monga secondary ya Community Day imene inakhonzetsa bwino ophunzira. mbuyomu ngati Swed takhala mwina tikumakhala pa namba 5 kapena 6 koma chaka chinocho tapezeka kuti tili pa namba 3 pa madivision onse amene tili nawo mzikomo. ndiye zikuoneka kuti ino mwambo umenewu ukutithandizira mbali ina kuti zinthu zimenezi ziziyenda bwino choncho. mmodzi mwa aphunzitsi amene analandira mphoto kamba kuti anakhonzetsa bwino ophunzira phunziro la Bible knowledge anali a Jane Simwaka aku Stella Maris. iwo anafotokoza kuti anakwanitsa kukhonzetsa ana kamba kathandizo limene amalandira kuchokera ku sukulu komanso aphunzitsi anzawo. so ndikusangala kumeneko sikuti chifukwa chokuti sione nsi hard work yanga yokha koma ndizagulu kuti azizanga masponsor zanga analipo kundithandizira komanso administration imathandizira kuti zifike pamenepo ndithu. mlendo olemekezeka yemwe ndi mkulu wa nthambi ya neurosurgery ku chipatala cha Queens, Professor Patrick Kamalo anatsindika zakufunika kuti ophunzira omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana komanso amene amachokera m'makomo ovutika azipatsidwa thandizo. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri kuti no boma lathu likutengerapo mwayi komanso kutenga serious pa nkhani ya anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. tikumbusane kuti ulumali si wa kuthupi kokha komanso ena ngakhale ubongo pali ena akakhala ali ndi vuto la khanadwala matenda ndi amene meningitis anachita ngozi timakhala ndi ana onena kuti no mmene asanachite ngozi asanadwale pacha amachita bwino kwambiri ku sukulu koma mmene avulala kana ubongo wachita china chake kupeza kuti no mmene akupanga ku sukulu zatani zatsika. Ndizimatengera boma kuti no liike ndondomeko zoyenerera kuti ana ngati amene ajawo nawonso azikhala ndi mpata opanga maphunziro mwa size yawo monga ndi vuto lomwe ali nawo. mphoto zina zinaperekedwa ku sukulu za boarding komanso sukulu zoyendera ndi zina. mwambo wopereka mphoto wa Southwest Education Division umachitika chaka ndi chaka ndipo uwu unali mwambo wachisanu ndi chiwiri kuchitika. kudalira kwambiri nsima yokha pa chakudya ati ndi chimodzi mwa zifukwa zimene zikukolezera njala mdziko muno. Kotero akatswiri afunsa boma kuti liziperekanso ziweto ndi mbewu zina mu ndondomeko yake ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. mmodzi wa akuluakulu a Civil Society Organizations Nutrition Alliance Joseph Gausi wati izi zingathandize kuti dziko lino lizikhala ndi zakudya zosiyanasiyana. Feston Malekezo akufotokoza. Gausi anati pakufunikira kuti dziko la Malawi likhale ndi malamulo apaderadera olimbikitsa kuti alimi azilima zakasinthasintha
popeza kuti pakadali pano alimi ambiri amakhulupirira kuti pomwe alibe chimanga ndiye kuti ali ndi njala. Iwo anati izi zikubwera pa nthawi imene pakhala pali maphunziro osiyanasiyana ophunzitsa anthu kuti azilima mbewu zina monga mbatata, chinangwa, mpunga komanso nthochi. Vuto lalikulu ndikaganizidwe kathu timangoganizabe kuti chakudyacho ndi chimanga basi. Pena zinthu zizi zimakali enforced mwina ndi mmene boma likuchitira pa nkhani yolimbikitsa nkhani yakadedwe. Na mwachisanzo programu yathu ya AIP imaonekabe kunena kuti chuma chambiri timalimbikisabe kuti anthu aja bola alime akhale ndi chimanga. Nde zimakhala ngati kuti kumbali ina tikukambirana kunena kuti kungodalira chimanga chokha sikunatithandize. Mawu ake ogwirizira udindo wamkulu woona za kadyedwe kabwino ku khonsolo ya Mberwa a Gift Simukonda anati dziko la Malawi lakhala likukolola chimanga chochepa mzakazi kamba ka kusintha kwa nyengo. Iwo anati izi zikungoonetseratu kuti pali kufunikira kwakukulu komalimanso mbewu zina. Panopa tiyambe kulima komanso kudya mwakasintha-sintha zokudya zina zimene zili magulu 6 athu aja. So that chimanga chikakhala kuti chasowa tisamayene kuti tinjala pamene kapena mpunga ulipo, pamene mwina mbatata zilipo, mbatata yakachewere kandi mbatata mwe yakholowa. Tisayene kuti tinjala pamene tili ndi nthochi. Titha kumaphikaso zakudya zimenezi kudya pakhomo pathu ngati chakudya ndithu ana athu kapena anthu amene ali pakhomopo ndikukwaniritsidwa. Kafukufukuyo anapeza kuti dziko la Malawi likumana ndi mavuto osiyanasiyana okhala ndi zakudya zokwanira zimenenso zili zakasintha-sintha kamba kakukolola zochepa. Msonkhanowu unayitanitsidwa ndi bungwe la Mwapata Institute ndi thandizo la ndalama zochoka ku GIZ ndipo linayika pamodzi akatswiri kuchoka m'makhonsolo a Chitipa, Karonga komanso Mzimba. Akuluakulu aku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources ati sukuluyi ikhazikitsa minda ikuluikulu. Wapampando wa sukuluyi Profesa Zakari Kasomekera wati iyi ndi njira imodzi yopezera ndalama komanso kuthandizira dziko lino kuthana ndi njala. Wezi Gausi akufotokoza. Malingana ndi sukuluyo kuyamba nawo ntchito ya minda ikuluikulu kuthandizira kwambiri pa nkhani yawo ya zachuma komanso kupereka mpata kwa ophunzira kuti athe kumadziwa mene minda ikuluikulu imagwirira ntchito. Akasomekera anasindika kunena kuti minda ikuluikulu ikhale kuabweresera ndalama zochuluka pa sukulupo komanso kuthandizira pa ntchito ya kafukufuku komanso maphunziro. Ifeyo ngati Luwana timaona kuti tili ndi zinthu zambiri zoti tipangira ndalama, tili ndi malo ambiri oti titopanga zaulimi, tilinso ndi manyumba ambiri moti tithoyika mu mafactory osiyanasiyana. Pano pa Bunda tili ndi malo ambiri, ku Natural Resources College tili ndi malo ambiri. Ndiye kampani imene takhazikitsa tufuna kuti iyambitse maulimi osiyanasiyana minda amenewa, kuti maulimi amenewo titamakolola zinthu zina tizigulitsa koma zina mwina tizigaya maufa kumagulitsa kaya ndi zanyamanyamazi tizipha mwina nkhuku lodula mapatsi kumagulitsa kaya ni ng'ombe tizikama nkaka kumagulitsa. Ife tikukhulupirira kuti kutsogoloko chifukwa kali pano chomwe timadalira pa chuma chathu ndi boma. Poyankhulapo pa nkhaniyi wapampando wa komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona zaulimi Asamiye Suleiman anati zimene Aluwana apanga ndi zofunikira kwa basi komabe boma likuyenera kuchilimika pa ganizo lake la minda ikuluikulu. Dziko la Malawi linayamba ganizo lake lokhala ndi minda ikuluikulu mu chaka cha 2022 ndipo mu chaka cha 2023 alimi oyambirira analima nawo pa ntchito ya minda ikuluikuluyi. Ophunzira okwana 9,000 pa sukulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources amayenera kudzipezera okha malo ogona kunja kwa sukuluyi kamba kauperewera kwa zipinda zogonamo. Ophunzira 2,400 ndi amene amagona pa sukuluyi ku Lilongwe. Mkulu woona za maphunziro pa sukuluyi a Roni Mvula wanena izi pa msonkhano wa ophunzira aamuna pa nkhani za umoyo wawo. Msonkhanowu anaukonza ndi abungwe la Family Planning Association of Malawi, nthambi yoona za HIV ndi AIDS ku nduna za umoyo komanso bungwe la Men of Tomorrow.
Pemphero Malimba ali ndi nkhani yonse. Amvula anativulala kusowa kwa malo ogona ophunzira pa sukuluyi likupangitsa kuti ophunzira omwe amakhala kunja kwa sukuluyi adzita khalidwe losayenera limene pamapeto pake limawayika pa chiopsezo chotenga matenda opatsirana pogonana. Amene amagona kuno tili ndi lamulo loti mnyamata kapena mtsikana asapite ku hostel ya enawo kupyola 10 o'clock. Koma kunjako zimenezo sitingathe kuyang'ana kuti kodi zikuchitikadi choncho kuti 10 o'clock ikakwana anyamata sakupita kwa atsikana kwa anyamata. Komanso atsikana kunjako atha kumakhala ndi mnyamata chipinda chimodzi. Ife kuno sitidziwa kumakhala ngati ana skulu koma lili banja kumene kuja makolo sosadziwa. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Esther Sagawa amene anali mlendo wolemekezeka pa mkumanowu anati ndikofunika kuti sukuluyi ipeze njira zothanirana ndi vutoli. Chachikulu so ni mafotokozaso ku university kunena kuti mwina ayikepo ti malamulo tina toonetsa kuti no malo azikhala okwanira mwina kwa chinyamata komanso atsikana athu onse amene ali pa university pano pa chifukwa nthawi zina mwina akabwera ku university kuno komanso akugonera kunja amaziona kuti afikapo khala ngati kuti no mwina ndi mbambo wa family kapena mzimayo wa family. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Family Planning Association of Malawi a Vincent Sinda anati anakonza mkumanowu kuti adziwe momwe angapititsire patsogolo thandizo lomwe amapereka kwa anthu osiyanasiyana. Ife tinaona kuti azibambo munjira zambiri sitimafikiridwa bwino ndi uthenga kapena ma services amene amakhuza moyo wathu. Ma services ngati HIV and AIDS, mene PrEP, PEP, vasectomy, medical circumcision rather, mdulidwe wa bambo menewo ndi njira zambiri zimapezeka kuti timakanika kufikiridwa pamene azimayi kapena ana pamakhala ntchito zapaderadera zimene zimafikira. Mwazina pamwambo bungwe la Family Planning Association of Malawi, nthambi yona za HIV ndi AIDS kunduna za umoyo komanso bungwe la Men of Tomorrow anawunikira ophunzirawa zokhudza kaganizidwe kangwiro mmene angapewere matenda opatsirana pogonana komanso mmene angagwiritsire ntchito mankhwala owateteza kuti asatenge matenda a HIV ndi AIDS. Mkulu wa bungwe la Japan International Cooperation Agency Kazuhiro Tambara watsindika zakufunika kwa moyo wa thanzi kwa anthu mdziko muno. Atambara anena izi pa chipatala cha boma cha Dedza pamwambo kukumbukira kuti maiko a Malawi ndi Japan akwanitsa zaka 51 ali pa ubale wa ukazembe. Imamu Ali walemba ripoti ili limene akuwerenga Taonga Sabola. Kudzera mu bungwe la Japan Overseas Cooperation Volunteers lomwe limayendetsedwa ndi bungwe la JICA, akatswiri ochokera ku Japan amabwera mdziko muno kudzathandiza nawo pambali zosiyanasiyana kuphatikizapo za chipatala, sukulu, makonsolo ndi madera ena. Malingana ndi Atambara, pakadali pano dziko la Malawi lili ndi anthu odzipereka ochokera ku Japan okwana 42 omwe mwa iwo 23 akuthandiza pa ntchito za umoyo. Ndipo mkulu wa Japan Overseas Cooperation Volunteers Program Atamuko Kakiyama ati ntchito yodziwitsa anthu za amene angakhalire ndi moyo wa thanzi ndi yopindula kwambiri. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a za umoyo m'boma la Dedza, Ashamira Kananji, ayamikira mgwirizano omwe ulipo pakati pa JICA ndi dziko la Malawi. Taona kuti thandizo limene timapeza kwa anzathu aku Japan ndilofunika kwambiri. Monga mukudziwa pa ife ngati boma ngati chipatala cha Dedza pali zinthu zina zona kuti silingakwanise palokha. Mwachisanzo ifeyo kwathuku tinalibe zipangizo, tinalibe monyamulira tikamapita ku zipatala za kumuzi zimene timazitcha kuti maoutreach, timayika zinthu mmajumbo penaso mabeseni zimene zimatika ife pachiopsezo kuti utha kuzibaya fuka timakhala muli zinthu zosiyanasiyana. Komano atabwera ngati volunteer mmodzi wa ku Japan amene timagwira naye ntchito, ataona zimene zizi tinakambirana kuna kuti ndikakuthandizeni bwanji, tinamuwuza kuti tikufuna maboksi amene angatithandize kumayika zinthu zathu, mankhwala athu kandi njira zakulera ka zinthu za uchembere wabwino tikamapita ku outreach. Zinatheka tinalemba kalata ku boma la ku JICA organization ya JICA, kalata ijena zoti atithandizira paka na zinthu zija zinagulidwa. Ndikuona ngati mgwirizano umene uwu ndiothandiza foti akumatha kutithandizako ife pena boma pamene tikukanika tokha kuti tithandizike.
ngati mbali imodzi yokumbukira kuti papita zaka 60 maboma a Japan ndi Malawi ali pa ubale, akatswiri ochokera ku Japaniwa anaphunzitsa anthu ozungulira chipatala cha Dedza za amene angakhalire ndi moyo wa thanzi. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mito yake. Wachiwiri mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi walangiza Malawi kuti asalole kuagwiritsa ntchito molakwika. Kudalira kwambiri nsima yokha pa chakudya kukolezera njala mdziko muno malinga ndi akatswiri, ndipo nkhani zina maiko a Malawi ndi Japan alimbikitsa miyoyo ya thanzi pakati pa vanthu. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso star 1895 hash komanso pochita subscribe ku star 1895 hash. Mwana indine Ronald Mpaso ndikufuneni madzulo opambana amene mukupitiriza kuonera nkhani zosiyanasiyana komanso maprogramu osangalatsa okoma pano pa wailesi yakanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Zabwino zonse.